Mäin Numm ass Amy Thompson, ech sinn 30 Joer al an ech sinn säit 2011 offiziell bei der Nationalekipp dobäi. Ouni de Fussball wär ech e ganz scheie Mënsch gewiescht, mee soubal ech um Terrain stinn oder soubal et ëm de Fussball geet, sinn ech e komplett anere Mënsch. Well ech hunn am Fong mam Ballet ugefaang an dat huet mir net sou gefall. Mäin Häerz huet einfach e bëssi méi fir de Fussball geklappt. Ech hunn mat de Jongen ugefaang, dono sinn ech bei d'Damme riwwer gaang mat 14 Joer an an der Nationalekipp war et schonn zimmlech komesch sou mat lauter Fraen dee Moment ze spillen. Den Déclic war fir mech wou ech an Däitschland gaang sinn, wou zwee, dräi, 400 Leit och kucke komm sinn fir eis ze ënnerstëtzen. Do misst een all Training beweisen, dass een d'Capacitéit hat am Start 11 ze sinn. Zu Lëtzebuerg war et net sou de Fall, do hate mer Spaass, mir hunn trainéiert jo, mee Wann mol e schlechten Training war, da war et eben e schlechten Training an méi net. D'Ënnerscheeder hunn ech zemools an Amerika gemierkt, well si do einfach vill méi wäit waren. Do huet een Infrastrukture wou een hei guer net kannt huet. Ech menge mir musse vill méi zesummeschaffen, sief et d'Traineren, sief et d'Veräiner, sief et d'Spillerinnen. Jidderee muss do am Fong zesummen dee selwechte Wee goen. Säitdeems ech vun Amerika erëmkomm sinn, hunn ech ganz vill positiv Entwécklung gesinn. Mir kréie lo vill méi Ënnerstëtzung, mir hunn Trainingskleeder, mär hunn Trikote wou eis Nimm drop stinn, mär kommen all Woch hei an d'Coque trainéieren beim Lips, mir mir hunn e rise Staff, gesäit een och vum Niveau dee Fussball wou gespillt gëllt mëttlerweil. Mär hu jo lo mat der Nationalekipp och schonn e puermol Geschicht geschriwwen. Mir hätten an eiser éischter Campagne 9 Punkte geholl. Dat si Saachen, wou virun 10, 15 Joer einfach onvirstellbar waren.